Se il dolce vita è amaro lo prendi lo stesso? E' un problema, devo assaggiare Tu cosa devi prendere? Dov'è che si trova un cazzo di dolce vita in un'altra? E' da si scaccola E' normale Al volo? Aspetta, ecco Io non c'entro Non c'ero e se c'ero non vedevo E' vecchio ormai E' bello, è bello Il succo di frutta Tu guardi, va che fa un po' di La mano Quanta gente che c'è a Milano C'è il sole a Milano E' un bel giorno di primavera C'è anche la natura di me E' così, riprende qualcosa E' coperto Già che l'abbiamo pagato C'è stato un cazzo Un brutte cose Riprendiamo al contrario Spettacolo Riprendiamo storto Riprendiamo storto Sembra che sei Non cadere Vabbè, possiamo anche tagliarla qui Riprendiamo storto Grazie a tutti No, sta in bilico, incredibile In bilico Only for you, eccolo Io oggi devo andare in palestra Io no Una patatina Tanto oggi facciamo un cazzo Perché l'altra volta invece Cosa? Vaffanculo, ma tu domani vai a scuola Dai, si, io non ho schifo Questa faccia intende tutto Mi dicevo questo Vedi, eh, ti piace, bastardo Sezzo di merda Dai, no, guardi i coglioni Ma a me ne sono incazzato, guarda Sto facendo la testa Perché è il puttanaio? Chi è qui, quello c'è? Ma cazzo, io pensavo fosse bello Ma è schifo, Rea Non c'è me lo cifone, ma non c'è me lo cifone Ma non c'è me lo cifone, ma non c'è me lo cifone Ma non c'è me lo cifone Ma andiamo come un istantaneo di Rea Ecco qua Incredibile sfonda È andato lì Lì in fondo è andato Guarda, togli l'abbraccio Eccolo qua Incredibile Che c'è? Che è? Che schifo No Tottone Io t'ho svolcato adesso Questa è coca Eh, perché questa è me la lanciata a te Ma come fai a dirlo? No, quando l'ho lanciata qua Sì, stai chiesto a sbavare Non ci siamo, no No, io non ci siamo Ok, Rea ha lupato Rea ha lupato Oh, ma menatevi per favore Oddio Siamo a Milano, si vede? Io ho un perverto Io ho un perverto Non come te Non pirra Non come te Tu sei solo pirra Tu sei solo pirra Le ruta Sono dieci Come sembrava quello? Ma quale è quello? Ma ormai non c'è Guarda che belle immagini Così, guarda Finchia Poi là passiamo Altri nomi E cadiamo Non aveva un bel culo O no Dimmi se aveva un bel culo No quella? Sì Quella Lei Lei Mi sono Grazie a tutti.